Geoffrey Ondigo. Aye kera mauti. Abwo abwo nigo nagenda goika ekanisa ya Ikonge, emeganda y'Abakristo korwa chingongo ao ao, abaisimiwa naboigo nabakenigo ba igoro erio banyare gochangera ekwaya. Abanto batari bakenigo barwe chibese nomoyo obo. Abana, abang'ina, abagaka, na abamura bonsi nigo barwa ase omoyo bw'Omonguru. Ekanisa naboigo nekwanya eyio nigo yacha na gotera amaritati ekogenda ng'ora ng'ora. Korende magega y'okomunga omongera nigo nanyora abagaka bare abasinini, abang'ina nigo bare emeganda. Okoboria nigo gwacha ng'ai abagaka bachiire gose Rosari nigo yabwata nse goetera ase omoiberania ogoteba abagaka inchuo gaiga koriga-rigereria nigo nanyora bare basinini. Nigo bagochia besenke enke naende abande bateba onye kobwata risase rirwere. Abande bateba gochia koruerwa chisiringi 30 risase riakana. Riateba nigo ere chibesa egekora tigisaini chisiringi 30. Abaisimiwa nigo barwa chibesa nogwancha okuya, rende egento ki'ogokumia baria bare ase ekerogo. Omoisimiwa omoirusie tarenge ororo, naboigo nonye nomokunge tarenge ororo. Nigo batoma abanto bande ororo erio bagoakirisi. Rende ekemoyo nigo kiare goteba igo togotaka mwanse inwe mwenka kwabarigereria chimioro, gotoma chibesa chioka igo. Abanto bande bare korigia ebirogo nigo bakobatiritirise na goteba amagenderero nigo asinyete. Korende nigo bateba ng'a nabarabwo nkwetoma tabari na korigereria ribarura ng'a goika babarusirie ekerogo. Erio banyare kworosia amagenderero ayante maya buna y'epaara, naboigo nebinto bike bike. Omonto amongere embura rigo y'akansi, abanto gosoa nyomba rigo nanyore ekanisa nigo egotwa ogotwa okomo chinyasi goika, na ogokumia nigo kwaba ng'a tetobasa gokwa engaki eriano yaikire. Bono okobori nigo kore ng'a inee gose abarai mbare ekanisa eyio, gose inaki batagete? Keri keri magega y'omoibera rikagendererete koriga-rigereria ne chibesa naki chikoruegwa. Abanto nigo baigwa endagera yatiakire batioka chiira. Nigo bagenda bonsi omoibera nigo obatebire na kumbe endagera endagera yarusetie ekeongo igoro. Abari bonsi tibakorokwa nchogu yabarure chibesa ase ogosiira ekuwa eyio. Nonya abanto bagenda bare kogenda are korende abande nigo batigaire. Keri nonanyora omaka nere nigo atebire ng'a orure chinsa chi'amaiko na gokorera abanto ebinto ao ao buna chimasini chikorenga abanto esukari ebinto ao ao noteba ng'a naende nonya nabanto baria baremarete obaire goika chinyigo. Emeganda eria eikoro y'abaisimiwa nigo barue korwa okomo na omoyo oyomo, na gosaba abanto banyare kobarigereria engaki eye chikura. Ekerambauti kiarure ase obotuki bwaye ase ekanisa eye ya Ikongo ekiarigereria omochie o Nyasae yachire amagoro aye abere. Wow. Very good. Very good. Thank you so much. Asante sana. Bono e microphone ere naetwe, nyare niga nigochia.